Tamni hinkhe tini o jagao Allah no borok prarthana khlailaio. Tamni bagwi hinkhe sot potho tongnani bagwi, santi tongnani bagwi. Hinkhe chwng abono naio tabuk santi. Chini Maharaja Tipra Motha khaka, Tipra hano santi khe tonnani bagwi, jottono kubuini bisingtwi yok sama manani bagwi, kebo khajak tongya twi khlai tongnani bagwi. Tabuk chini o Poromonagar Gausabha ADC village, o jagani jotto chini takhuk thurukrok borok tini chini Maharajani banner romkha, Maharajano support khaikha. Chwng tabuk tamoni sachinai abo aswk khe sabai pailiya, bwkha bai uansuk maya. Chwng tini o jagao sakni phaidani bagwi tini o jaga bachai tongya. Tamni hinkhe chini Maharaja, Maharajani defense ni bagwi chwng jotono bachajak. Maharaja je jaga choba khainani nokhorkha, chwng bini chobao jotono jukto wngkha. Tini o chini takhukrok, tini Tiprasa hinya, Wansa hinya, Thuruk hinya, Maharaja je aswk doyali, aswk je maya gwnang, aboni karonwi borok tini o bwskang bachajak. Tini February ni 12 tarik, o 12 tarigo tini chini o Poromonagar amchaini chini takhuk Muslim dhormo khai tongnairok borok jotono Maharajano support khaikha. Aboni bagwi belai belai kheno hambai maro borokno. Borokni teibo unnoti wngthung, borok teibo develop wngthung, Allah borokno teibo khakchangma rwthung. A khakchangmani bisingtwi borok bo haino Maharajano teibo chubanani bagwi borokni thani ang teibo koio. Tai Tipra hani chini thuruk takhukrok nai naidi, juge juge chwng nai phaikha onno political leader rokno, kebo political leader rok suno tamo chuba khaba, kok simi si rwo suno, hai rwnai, chakri rwnai, nono loan rwnai, nono rega rwnai. Chwng regani obab ya, chakrini obab ya, chwng mungsani obab ya, chini sudu santini se obab. A santino swnamwi tisanani bagwi chini Maharaja 186 number Pradyot Kishore Debbarma bo tabuk bachakha Tipra Motha hwnwi, Tipra Motha swnamwi rwkha, joto sara Tripurani borokno phiyoknani bagwi, santio tubunani bagwi. Aboni bagwino chwng borok tini khakchangma bai, hamjakma bai tini borok tini banner rom phaikha. Tini chwng o jagao tai sujuk rwliya chwng. Tamni hinkhe chwng kaphikjakmang, kaphikjakmang o 70 bosoro chini bwsakni bekreng Hindu, Muslim, Christian, Buddhist hwnwi pat pat swkak tongkha. Chwng tai abo hai khe swkaknani jora rwliya. Chwng tabuk jotto borok hisabwi kubuino kubuino sanai, tatalno khe tatalno sanai. Aboni bagwi takhukrok phaidi, agokdi. Chwng Maharajani lamao, Maharaja jebabe lama tankha, a lamao himnani bagwi jotono agokdi. Naidi chini bororok bahai khe chubakha chini Maharaja. Chini corona phuru quarantine o kwlai tongnai bairao borokno bini bektigoto rang swbaiwi, lokho lokho rang swbaiwi chini borokno twiwi phaikha Tipra hao. Kunu minister thangkha, kunu MLA thangkha, nai naidi takhukrok, bastoboyon wngya wngwi tongmani chini Riyang Sornarthi Bururok, borokno bo chini Maharaja thangwi jodi sorkar naiya hwnkhe ani jaga, ani ha phalwi phano ang bono jaga rwnai hwnwi samani bisingtwi tabuk chini Bururokno rwkha. Tobo phano ayang central ni rohor phano tabuk state to kwbangma kwchai tongkha hai se. Aboni bagwi takhukrok phadi, chwng ekok babe justice mana nangnai chwng. Biswajit Debbarma thwimani, abo bo chwng tabuk justice maya, abo bo court o thana naio. Ang niji bektigoto tini oro mungsa borokno thapra rwkha khe, ano tabuk se romwi talang thangano. Sorasori babe video broadcast o nugwi tongo, kwbangma jaga nugwi tongo, bui butharmani, tabuk poito se romya hwnkhe chwng tamono bisas khainai? Chwng kebono bisas khaimaliya. Aboni bagwi chini pakka leader nangkha, chini foundation nangkha, chini foundation kwrak, chini Maharajani bade tai phiyok maliya hwnwi chwng Maharajano jotono oroni chini takhuk phuru jotono support khaikha. Tamni hwnkhe borok Kokborok bai saimaliya, wansa kok bai sakha, jotto Tipra hani bororok buchina sidi, chwng aswk jora twi ang jotto Tiprasarokno koijao, chwng oro party no torjakyawi, jati, santi, o kubuino torjagwi, kubuini lama himsidi. Ang o jaga aswk jora twi norok jottoni thani koio, jottono hambai. আমরা এই মসজিদের আন্ডারে 90 পরিবারের মতন আছি আর কি। আর একটা মসজিদ আছে আমাদের পাশে, ওইটার মধ্যে আছে প্রায় 40 পরিবার। পাশে দিয়ে আরেকটা মসজিদ আছে, ওইটার মধ্যে প্রায় 55 পরিবার মতন আছে। আমরা টোটালি মিলে গেছে 125 পরিবার মতন আছি আর কি, আমরা এই দুইটা তিনটা মসজিদ মিলে আর কি। তো আমরা সততার পক্ষে সবসময় থাইকা আইছি, এবং কি আমরা ভবিষ্যতেও সততার পক্ষে থাকবো। যিনি অর্থাৎ কি সৎ রাস্তায় আছে, উনাকে আমরা সাপোর্ট করি। আর সবসময় আমরা ওই সততার পক্ষে থাকবো। আর সৎ লিডার যিনি হবেন, ওনার পেছনে আমরা অর্থাৎ কি সবসময় সাপোর্ট করবো আর কি।